Matti, til hamingju með sigurinn, þetta var bara frábær leikur hjá þínum mönnum. Já, takk fyrir það, þetta var geggjað. Hvað skópiðin að sigur hjá okkur heldur? Sko, við náttúrulega komum út og byrjum að hitta. Við svona vorum kannski á pari með við körfuboltaleið að hitta. Nú svona erum í, þú veist, 40%, 35% tryggjastennýtingu og erum að fá Ég ekki búin að sjá stigaskorið okkar, en það eru nokkrir í 10 stigunum, ekki bara average 50 og næstu með 60 og svo 2-2 skilur við. Og ég meina average skorast 2 stig í 3. leiklunda, 8 í 4. Og þetta í fyrsta sinn í, svona í vetur sóknarlega sem ég get sagt að þetta hafi verið liðs sigur sóknarlega. Það, ég meina Gabriel Sindri, frábær leikur, Leifursteinn, góð innkoma hana, var raða niður þristum. Það skiptir mála að vera búin að fá þess að stráka. Algjörlega, ég bara frá, þú veist, við erum 11 í dag og ég veit alveg að þú veist að frá leikmannum meittur niður í 11 þá eru allir að gera sitt allra besta og eru tilbúinir að, þú veist, deyja til að ná einum bolta og þetta hefur alltaf verið þannig hjá okkur. En náttúrulega Gabriel kemur með ró yfir boltan. Þannig að það average yfirdekkaðir, tvídekkaðir, þá einhver sem að læti sóknina samt sem áður ganga. Þó hann hafi kannski getið verið að skora mikið í seinni hálfleik. Þá boltinn í öruggum höndum hjá honum. Og Leifur náttúrulega gefur okkur sko bæði svona kannski hörku og reynsluðinni teg. Og svo náttúrulega getur hann teikt af vörninni með að poppa út sem fjarki fimma. Og sama með fjarkana og fimmunna mínar. Er allir rosalega duglegir og bara frábærir vörn. En það eru fáir aðeins sem geta poppað út og skotið kannski 40-50% fyrir utan, Leifur getur það. Ekki spurning, við hérna á jakanum vorum hrifnir af okkur bara þegar við sáum okkur fyrir vetur. En við vorum sérstaklega hrifnir í kvöld bara hvað þið voru grimmir og það voru svakalega mikið af villum. Var þetta bara planið frá byrjun að vera bara fysikal og taka fast á þessu? Sko, ef við tökum ekki fast á mönnum sem eru hæfileikaríkar heldur við. Þá náttúrulega skoraði bara báðir 30 stig. Og Nebo náttúrulega fór í 40 plus en hann náttúrulega þurfti að gera rosa mikið eftir að hann manni meiddist. Auðvitað planið að taka á bestu tveimur mönnunum þeirra. En við gerðum ekkert frábærlega á Nebo. Ég meina við vorum að doppultíma hann. Við vorum að fara aggressivt í hann eftir öll pick and roll. Hann var að setja ótrúlegustu sko fadeaway þrista end one sko 4-5 sinnum sama hvert ég setti á hann þannig að já hver er spurningin? Bara hvort þið ætlaði að mæta brjálæðir? Ef við hefðum ekki mætt brjálæðir þá hefðum við farið með 40 stiga tap hérna við mættum ekki brjálæðir eins og mútið Fjölni við erum ennþá í sárum eftir 30 stiga tap á heimavelli sko þú veist þú getur mætt rólegur eða þú ert með 2-3 geggjaða skórara í þínu liði við erum með einn Ef að hinir 10-11 mæti ekki brjálaðir, þá getum við bara dunda okkur í annari og þriðu deild, sko. Engi spurning, hérna, þessi meiðsli hjá henni manja, þetta var slæmt að sjá, væntalega ekki eitthvað sem að neitt vill sjá, en kannski ágætt að losna við hann úr leiknu fyrir ykkur svona? Sko, ég ætla ekki að hljóma eins og ykkur villingur að segja nei, ég hefði vilja hafa hann með, en við vorum, tíustu mig þegar hann var inn á og við vorum búin að æfa núna í 2 vikur, við áttum ekki leik síðustu helgi, við vorum í 2 vikur búin að æfa hvernig við ætlum að full frontan með hjálp, hvernig við ætlum að stýra frá pikkinu og elta Nebo og svo næsti kemur hann manja. Þannig að ég held að við höfum alveg unnið með hann inn á líka skilur, við vorum svo vel undirbúnir. Frábært, bara innilega til hamingju með þetta og bara takk fyrir að gefa okkur hérna bara stór skemmtilegan leik. Þegar ía næst kannski ekki erfiðustu andstæðingarnir en hvernig ferðu inn í svona leik? Mér skilst að þessi orðin kanalausir þannig að tapa fyrir kanalausu liði sem er ekki búið að vinna neitt ég ætla ekki að segja við verum bara að gera okkur best og við verum að segja ef við vinnum ekki enn leik þá erum við bara helvitis aumingjar og það er bara real talk þannig en við sko þeir eru samt ágætir körfubolta sumir hana þannig að við þurfum bara að halda áfram að vera betri, vinna í að örugglega og spila góðan körfubolta, bæta okkur í sumum þáttum bæði varnarlega og sóknarlega, aðalega sóknarlega og þú veist, taka bara það sem við náum upp hér inn í þannleik og komast aftur á næsta plan fyrir leikinn þar á eftir sem að ég held að sé FSU og Selfossi sem að verður mjög erfiður leikur og ég vil vinna líka.
Við hérna á jakkinn allavega óskum ykkur góðsgengis og frábært að fá ykkur í heimsótt. Takk hjálega fyrir. Takk hjálega fyrir útsendinguna.